ing grasya, ampong kapayapaning Diyos sa igpatamo at ning ginutaming Kristo mantabe kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Kaluguran kong kapatad kang Kristo, kinganti kaniting banal akabingyan, ing ginutaming Kristo sinubliyang mebye, ing banal akapulungan ag katanalaringanak na king mabilog ayato, pasitipon king pamaglami ampong pamanalangin. Iti yung Paskwa ning Ginoo, nung ngeni parang alantamo ing kapigaganakan king kamatayan ampong pangasubli ng mebye, king kapamilataning pamakirandam karing amano na, at ning pamagmasusi karing banal ng misteryo, itamo, ulinan yan, malyari tamong ayasahan, ing pangarakayanan tamo, king tagumpena, babo ning kamatayan, at ning miye tamong alang kapupusan, kambena ning Diyos. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, mirarakayanan kami king sala ning ligaya mo king kapamilatanan ning anak mo, ing sala ning yato. Pabanalan mo, iting bayong api, palablaban mo kami king bayong kapaninayan, pasalan mo na rin kaisipan mi, kaniting kapag masusyan king kaligtasan, layon mo kaming idalamisan aldo, king kapag masusyan king alanang gamong sala, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Kristo napun ampong king kasalukuyan, ing kamamulan ampon in kawakasan, ing Alpha at Omega, kayangan ing sablang panahon at ing alanangga, king balang panahon, kayamiyabye ing ligayang pong upaya, king balang panawunan pong manggaman king alanangga. Amen. King kapamilatan daring banal, ampon maligaya ng sugat, ing ginutamong Kristo, ipanluwalo na katamu, ampong ingatan. Amen. Ing sala ng Kristong maligaya ampuang sinubling mebye, ipawi na sana ing dalumdum,
karing kaisipan ampong puso tamo. Kristo ing suluning yato. Kristo ing suluning yato. Kristo ing suluning yato.
Magsaya kayo, ikong upayaning banwa. Pasidalit kayo, sablang anghel naning Diyos. Kulis akong mitnong tula, ikong sablang lelangan, makapadurot king trono ning Diyos. At syupan ing trompeta ning kaligtasan. Sinubliang bebye ing kekatamong ari, Yesu Kristo. Magsaya ka oy atum, maslag king sala. Miningning ka king aslak ning kekang ari. I Kristo migwagia, mangapno ka king ligaya. Inggalong dumipawi ng bitasan. Magsaya ka o indong banal na iglesia. Kulisa kang mitnong tula, ang pangligaya. Ing mga busa sinubling mebye, sa slagya keka. Bustan yung kalugkugya, king tula ing lugalay ti. Kalugkug ning masikan ng dali, ning mabiluga balen ning Diyos. Ing Ginoo mantabi akit kayo. Yat nayo ring puso yun. Makayat na pasalamatan tayong Diyos, paginutang mo. Iti karapat na pagkamanuli. Tuneping karapat tapat at matuli. Ing puryan niya kang bening mabilog tang puso, kaisipan at siwala. Ing Diyos ay mayayaki, atik panglubos mayupaya, ating anak ng bugtong Yesu Kristo ang ginutamo. Ulining inatpos na katamong Kristo, king kapamilataning malandaya, at iyang memayat king alangang gatang ikpa, para kaya katamu, ketang kasalanan ng adan. Itiyaing piyesta ning kekatang Paskwa, inyang i Kristo atune Cordero petere, ating kayang daya, mi pabananla, ding pibale-bale daring sablang sasalpantaya. Itiyaing kabengyan, iniyang kekayang sekipan, ing balening Israel, king kayang pangalipan.
tas mula ding sablang taong sasalpantaya kang Kristo. King karalang dumaning kasalanan, at king yatong makasalanan. Babalik mo keka, at pakyabe ka rin sablang banal. Itiyaing kabengyan, inyang pitlog ning Jesucristo, inggapos ning kamatayan, at nibangon niyang mipnong tagumpay, king kayang kutkutan. Alanganggay lugod mo kaya kami, tutong makapagmulala ang gawa mo para kaya kami. Sariling anak mo binyeme, banat mo sanang metong aliban. O mapalada kasalanan, o kasalanan na tutong kailangan, kasalanan ng Adan. Ape bain tulit kaya kami, king metong at talapangapos, asap daldegulan. Ing upayan aniting kabengyan, papawi na ing tewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating kapanalan, alila ng tula ing kalungkutan. Benging tunenwan, ngening yayagong ne, ing banwa king yatu, at ing kawu, mibalik ne man king Diyos. Inya maligayang ikpa, kaniting masayang kabengyan, tanggapan mengening bengi, ing darawin ning sakripisyo, ning kapurian. Tanggapan me, masusi ng darawin ning kekang iglesia, tanggapan me iting kandila ning Paskwa, para tinasang itabi, ing dalumdum ning kabengyan. Ing talaning munat, elalbog, das na nasang milalablab, iting kandila. I Kristo talaning munat, ang agbalik iba't karing mete, at peparas king meto ketyawan, king aslab ng babye kapayapan. I Kristo ang buktong mong anak, ama bibi at magari, ang gaking alanangga. Kaluguran kong kapatad ket kang Kristo, pigmulantani ing masusing pamaglami, makirandam tamo kang ring tahimik ka puso, king amano ning Diyos, pigunaman tamo nung makananon ning linigtas ing kayang kapulungan, king kakabaning biyenang delanan, at nung makananon ning tinubod ing kayang sariling anak, ban maging talapan at bustamo,
Manalangin tamo, king kapamilatana, sana niting kapag masusyan, ning Paskong pangasubling mebye, ipagkalam na ning Ginong Dios, ing pangaganap na ning makakabos ng obrang pigmulana na kekatamo. Malyari lang patdan ring kandila, lukluk tamo, para king luterhiya ning amano. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. King pasimula, lelanganin ning Diyos ing banwa at ing yato. Alayang kaayusan ing yato, tatakpana ing dalumdum ing kalalaman, kabang tsup-tsupya ing tutong masikan ayangin, babo ning danuman. Ngana ning Diyos, mika ating sala, at linto ing sala. Ikit na ning Diyos, king mayap ing sala. Kay bat, kewane ning Diyos ing sala, king dalumdum. Inaus ning aldo ning Diyos ing sala, at ing dalumdum naman, inaus ning bengi. Miras ing bengi, at dinatang ing abak, ita ing mumunang aldo. Kay bat nga na ning Diyos, mika ating maragol asuklob, pilatan daring danuman, ban pikawanyan ing danuman. At iti ing milyari, lelanganing ning Diyos ing suklob, at kewani na niti ing danum, babo ning suklob, king danum, lalam na. Inaos ning banwa ning Diyos ing suklo, miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing kadwang aldo. Kay bat nga na ning Diyos, mitipon ing danum lalam ning banwa, king metong alugal, ban palto na ing mananging gabon, at iti ing milyari. Inaos ning yato ning Diyos ing gabon, at ing danum amitipon, inaus ning dagat. Ikit na ning Diyos king iti mayap, kanita nga na ning Diyos, paltoyang miyaliwang tanaman ing gabon, balang uring tanaman a ating bini, at balang uring tanaman amamo nga king yato a ating butol kilom. At iti ing milyari. Pepalto na laning yato ring mialiwang klaseng tanaman ay ating bini at tanaman amamungang ating butol kilog. Ikit na ning Diyos king iti mayap, miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing katlong aldo. Kay bat nga na ning Diyos, mika ating sala king banwa, ban mikawani yay ngaldo king bengi. Maging tadala karing panahon ang poking aldo at banwa, at magsilbilang sulo king sikluba na ning banwa, ban aslagande ing yato. At iti ing milyari. Lela nga nalaling Diyos di nga duwang mga ragul as sulo, sunlagya ing maragol kareti kabangaldo, at sunlagya ing malati ning bengi. Lela nga nala naman ding batuin. Binili na ning Diyos king sukluban ning banwa, ban aslagande ing yato, ban sugnag ning aldo at ning bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit na ning Diyos king iti mayap, miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing kapat ayaldo. Kanita nga na ning Diyos, lunto la karing danuman ding dakal ang mabiyelelangan, at sula po la ring ayop
lalam na ning banwa. At iti ing melyari, inyan lelangan na lang Diyos ding mga ragul ayasan ning danuman, at ding sablang biyaliwang kakawe king danuman, at biyaliwang ayo. Ikit na ning Diyos king iti mayap. Benendisyonala ring Diyos at nga nakarela. Magparakal kayo at kamtuan niya ing dayat, ing dagat, ikayong ayot. Magpakarakal kayo naman at katmanye ing yato. Niras ing bengi at dinatang ing abak. Itiya ing ikalimang aldo. Kay ba't nanita nga na ning Diyos, paboren niyang palto na ning yato, ring miyaliwang mabielelangan, matunod at malyap, mga ragol at mga lati. At itiya ing melyari. Lelangan na lang Diyos ding miyaliwang animal. Ding animal ayan timon ring baka, at miyaliwapang animal agagapang kingyato. Ikit na ning Diyos, kingiti mayap. Kanita nga na ning Diyos, lalangan tayo ing tao king wangis tamo. Ila ring manibala karing asan na ning dayat malat, karing ayop, karing baka at karing heganaganang animal, at karing ngeganaganang melalang agagapang kingyato. Inya lelanganing Diyos ing tao king wangis na. King wangis ning Diyos lelangane. Lelangana la ring lalaki at babae. Benendisyonan na ring Diyos at ngana. Magparakal kayo at katmanye ing yato at sakupanye. Ikayong mamahala karing asan king dagat, karing ayo at karing eganaganang bagay melalang agagapang king yato. Nga na pa ning Ginoo, lawan yu, babia ko lakya kayo ring eganaganang tanaman e ating bini king mabilog ayato, at ing balang tanaman amamungang ating butol kilom, bang apangan yu. At babeko ing sablang berding tanaman, karing eganaganang animal, karing sablang ayop, at karing sablang melalang agagapang kingyato. At ito ing melyari. Linawin ning Diyos ing sablang lelangana, at ikit na king tune mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak, itiya ing kanam ayaldo. Makanya na lang inari ning Diyos, ding banwa at yato, at sablang atyo karela. Ayari na ning Diyos ing dapat na king kanam ayaldo. Pepay nawaya king kapitong aldo, king sablang bage, depat na. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Tamungan po. Uling ing amano ning Ginoo, mitmong katapatan at apanaligan, sabla ng depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan, kakatmane ing yato, king lugod na.
amano na banwa melalangya, aldo bulan batuin at aliwapa, ing danom ning dagat at pati itang atyuking kalalaman, titipuna nala king metong alugan. Maligaya ya ing bansa nung ing Diyos siya ing ginuna. Maligaya ya ing balen a pinili na. Iba't banwa ing ginu makalawe ya. Sablang taong lelangana, lalawana. Inginu yang kekatang kapanayan, talasawok at kambilan. Maligaya kabi uli na, uling lagyo ng banal, panaligan miya. O Ginu, lugod mo ke kami sa ipakit, antinaning keka ke manali. Talakad. Manalangin tamo. O nananggang Diyos sa lubos mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang mo, king kayusan ang pong sintinganing sabla, ing mikabos mong balayan na intindihan sana ing sakripisyo ng Kristong Paskwami. King katatawyaning panawon laluyang makapagmulala, king pangalalang ning yato kesa king umpisaning panawon. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Nga na ning Ginoo kang Moises. Obat ala kang patugot mamaus pasaw. Sabihan mo karing tao king isulong da na ing lakad da. Itas me ing tukod mo babaw ning dakat at mipadwa ing danom. Malyari nila kanitang makadalan ding Israelita. Babaw na ning gabon na malangi, libutad ning dagat. Pasyasan ko lalub ding tao yepto, bandulong la naman partagal kaya kayo. At kay bat, mirangal ko king kapamilatan na ning pamagtagumpe ko, king ngari. Karing sundalos na, karing karong panggera na, at karing pakasake kareti. Potang sambutang ko nala, akilala da ring tao Ehipto, king ako, ing Ginoo. Minalis siya lugal, ing anghel ning Ginoo, ang makapauna karing sundalos na ning Israel, at mintaya, king kagulutan da. Minalis siya naman lugal, ing Asyas abiga, hangga king miras siya pilatan da ring tao Ehipto, ampong ding Israelista. Pepadalumdum ne ning biga ing darala nanda ring tao Ehipto. Dapot minyene amang sala kareng memalena ning Israel. Inya ring adwang grupo o daring sundalong pakasandata, eray kuang mekapikan lapitan,
itang kabukas. Inatyat ning Moses ing gabat na babaw na ning dagat, at sepul na ning Ginoo ing dagat king kapamilatan na ning masikanayangin ibat aslagan. Kabukas siyang papatugot titsyup tingangin at mi kamalaging gabun king dagat. Mi padwa ing danum at may kadalakit laring Israelita libutad na ning dagat king gabun amalangi. At makipader adanum king misisumangid na. Tinagala karela ring tao Ehipto angga king dagat akayabe ding sablarang kabayo. Karong panggera ading pakasake kareti. Inyang malapit na lang galingaldo. Linawe ing Ginoo ibat king asyas sayapi at biga. At linawe na lang ring sundalos na ning Ehipto. At era na balo ing panyaptanda. Pepabore na lang menga barabara, ring parugang da, ring karelang karong panggera. Inyang mikakasakit lang sinulong. Ngarang misabi-sabi ring tao Ehipto. Ing makilaban kay katamo, ya ing Ginoo at aliwareng Israelita. Tara, makuta na keti. Nganan Ginoo kang Moises. Iyachat me ing gamat mo tulid aning dagat. At mitakoping danum karing tao Ehipto at karing karelang panggera. Ampong karelang karing pakasake kareti. Inya inayachat ning Moises sing gamat na tulid na ning dagat. Inyang sasala na bigbalik ing danum king sadya ng katas. May kapirit lang aligtasan da, ring tao Ehipto ing danum. Dapot, tinulak na lang ning Ginoo king dagat. Igbalik ing danum, at panala ring karong panggera. Ring pakasake, at ding sablang sundalos na ring tao Ehipto, at tinagal ka ring Israelita king dagat. Alang mitagan, metong man karela. Sinulong da ring Israelita ing pamaglakad da king malanging gabon ning dagat kabang may ngaring padering danum king mingat bakarela. King aldong ita, iligtas ne ning Ginoo ing baleng Israel kareng tao Ehipto at tikit dalang pakapase ring mete king pampang. Miyat na lang takot king Ginoo ring Israelita. Inyang ikit da ing maragul ng upaya ning Ginoo aginamit na king pamagwagina karing tao Ehipto. May katiwala la king Ginoo at king talasuyo ng Moises. Tanita na kintang Moises at ding Israelita itang kanta para king Ginoo ngara. Pagkanta kay Ginoo uling king pamakilaban may kamityang tagumpe. Ding kabayo at ding karela pakasake king dagat na la inugse. Pagkantake ing Ginoo, uling king pamakilaban, miggamit siyang tagumpe. Ning kabayo at ing karela pakasake, king dagat na la inugse. Ing Ginoo, ya ing mayupaya kong takapagluwalo. Ya ing bigligtas kanako. Ya ing kakong Diyos at kakuyang puryan. Ya ing Diyos ding makatwa ko, king degulana, pagkantaking kapuryan.
may ngari yang gerero ing Ginoo ing lagyuna, ning soldados ning Ehipto, at ang karong panggera na, ampong ting mayat diling opisyal na, may lumudla. Inyang pepalbog na la ning Ginoo, king dagat daring timbo. Tigpanala ning maragulayalon ning dagat, anting batu, limbog lang agad king kadalaban. Ing gamat mungwanan o Ginoo, makasdan niya ing upayana, sablang kalabana, panas pakanala. Tiki mong linog at binili king kaya kang buntok, king lugal o Ginoo a pinili mong kaya kang tuknangan, king bukod templong telakada ring kaya kang gamat. Ika o Ginoo ing magari king kapilan paman. Manalangin tamo, O Diyos ay ikpami, anggaman ngeni kingaldo iti, at atangalan mila ring makapagmulala mong sala, adepatan mo kanita pang minunang panawon, kanitang misa niligtas ming metong abansa king pangayalipan, at nginiyang pangmuing kaligtasan na itakaring sablang tao, king kapamilatanan ning binyag, manano na sanang ding sablang tao ketiking yato, kamtanda naman ding makapasubaling kalamaping ako mo, karing palipin ng Abraham, abanala kapulungan ng Diyos, itiyadwan mikeka, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Ngana ning Ginoo, meko keni ikong sablang kakao, oy ni inginuman yo. Meko keni ikong alang pera, sali kayong trigo at mangan kayo. Meko keni, sali kayong alak at gatas, kayo magastos na naman. Bakit pa'y gastos kayo, king etune makakabsi? Bakit sweldo gagastusan nyo la? Makanyan man, danupan kayo pa. Makiramdam kayo kanako, at daptan ingkakong sasabyan, at mayama kayong mangan, king peka manyaman apamangan. Makiramdam kayo ngeni, taong kakong pinili, at lumapit kayo kanako, lumapit kayo kako at mikabye kayo. Gawa kong kasunduan ke kayo, amanatili king kapilan paman, at ibiyekula ke kayo, ring kanwanan apengako ko ang David, gewa keng manimuna at komandante daring bansa, at kakong pepakit ing kakong kayo payan, king kapamilatana. Ngeni ke kalangawsan ding aliwang bansa, akanitang misan,
era ka kakilala. Dapot ngeni, mamirapal lang datang ban makiabela keka. Ako, ing ginong kekang Diyos, ing banal ng Diyos ng Israel, iti kakungan papalyarian, dinanda kang ligaya at dangalan. Ngening malapit ya, panintunan may ginong at awsan me. Paboren lang gumulot ding taong emayap, king karelang ehustong dapat, at ibayo ing karelang pamisip. Paboren lang magbalik king ginong kekatamang Diyos, uling mapaglunos ya at mapamatawad. Nga naning Ginoo, ding kakong isipan, era lakalupa ding kekong isipan, at ding kakong paralan, makayaliwala king kekong paralan. Nung makanano yakata sing banwa king yato, makanyan lang maygit matas, ding paralan at pamisip ko kesa karingke kayo. May ngari, ing kakong amano, king yelo at uran, ang mababaldog ibat king banwa, baning yato diligan niya. Patubuandang tanaman at munye bining tatanam at pamangan. Makanya ning malyari, king amano kong sasabyan, magbalik kakong alang daralan, o eti paran, ing burikong kayang daptan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Matula kong saklukaring sibuling kaligtasan. Ikatamungan po. Ing Diyos, yapin ing talapagligtas ko, ya ing kakong panaligan, at ala na akong katakutan. Dirina na akong upaya at sikanan, ya ing kakong kaligtasan. Nung makananong makaipietula ing danom king mawa, makanyan lang tumula, ring memalening Diyos, potang iligtas na la. Kingaldo ita, ikanta mo, pasalamat kayo king Ginoo, maus kayo king lagyuna, ibali tayo karing sablang bansa, ing dapat na, ipamali tayo, ban mi parangalan niya, ing lagyuna. Magkanta kayo king Ginoo, uling ning mangayap adapat na. Bustan yung iting balita, miras karing sablang bansa. Bustan niya ing balang metong king Sion, kulisak ya at magkanta. Manalangin mo, O Diyos, ang mapamakalulungit pami, abukod mong panaligan ning metoyato, king kapamilataning pamanaragdaring propeta mo, pepakilala mo laring misteryo apag masusyan mingening kabingyan, sopan mo kaming manatiling tapat, akapulungan mo, uling bukod mong king kapamilataning pasiwala mo kaya kami, karin kami malyaring sumulong king kayapan, itiadwan mi keka,
king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang iba't king libro ning propeta Ezekiel. Migsalitaya kanako ing Ginu ngana, anak ning tawo, inyang manok nangan laring Israelita king karelang bansa, di natande king kapamilatana ning karelang pamibiyebye at depat. Tinuring kong marinat ing karelang dapat, anti ing babae nga tsuking panahon ing pamagreglana. Pepaburen kong panamdamanda ing bigsika na ning kanakong mua, uli na ning pamakamate rang tao king bansa, ang poding idolo amin dinat kaniti. Eko atanggap ing paralan ning pamibiyebiyera ampong dapat. Inya kinalat kula karingaliwang bansa, may insulto ya ing banal kong lagyo, nulaman miras, uling sasabyan daring tao. May pilit lang meko deting tao, king bansang binye na karela mismo ning karelang Diyos. Iti minya kapigaganakan king banal kong lagyo. Uling may insulto ya ing lagyo ko, nulaman miras ring Israelita. Inyangeni, ipayabot ko karing Israelita, iting sasabyan ko para karela. Ako, ing Ginong Diyos, para king kayong kapakanan ing kanakong buring daptan. O Israelita, nune para king kapakananan ing kanakong banal alagyo, alekoyo dangalan king balang bansang kekong pintalan. Potang ipakit ko na, karing bansa, ing kabanala na ning marangal kong lagyo, ing lagyong ke kong leko dangalan libutad da, akilalara king kanita king ako ing Ginu. Ako, ing Ginong Diyos, ing magsalita. Gamitan da kayo ban ipakit karing bansa, king ako banal ko. Kuwanan da kayo karing balang lugal at bansa, at ibalik da kayo king sarili yung labwad. Pisikan da kayo king danum amalinis, at gawan da kayong malinis king dinat daring kekong idolo, at king aliwang bage aminye dinat ke kayo. Dinan da kayong metong abayong puso, at metong abayong pamisip. Ila ko ke kayo ing masyas yung pusong bato, at di nanda kayong pusong mapaminto. Ibiyeke ke kayo ing kanakong espiritu, at pagsikapan kong tukyan nyo laring tuntunan ko, at pamintuan nyo laring sablang kautusan, abinye ko ke kayo. Kanita, manuknangan kayo king bansang binye ko karing makatwayo, i kayo ring maging memalen ko, at ako ing maging Diyos yu. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Kalupaning usang malintun, ing mabedanong makanyan da
mabiedios kakawiyang kakong kaladwa. Kapilan ke kaya akit ing lupa na banyang samban. Sa Skopje ing saluko potang ing panahon amilabas agaganakako. Lalong-lalo na inyang kayabe lang taong dakal. Ing balening Diyos yang kekang inayan. Kabang masayalang kukulisak at pasalamat, ding taong tutugon king kapiestan. Iparalamong kekang sala at ing katutuan, ban ako ing karelang patnubayan, at tayran king Zion bundok abanal, anong nuka rin yang kekang tuknangan. Karinketang altar mo, O Diyos, lumapit ko. Ikang babiya ka na ko, king tulang emunano. Tigtigan keng alpa at puryanda ka, O Diyos, akakong Diyos. Manalangin tamo, O Diyos ay kami, ekukupa sa upaya pong sala, lawan ming mipnong luguding mabilog mong banalabalayan, pagkalaman ming manatiling kaligtasan, ing meto ketawan, banang tangalan ing yato ing pangabangon daring miraksa, ing pamibayo ring sabla, ating pangarinan ng kaganapan ning sablang bage, king kapamilataning panibatanda Yesu Kristong ginumi, ang mabibiyan pong magari kambe mo, manggaman king alanangga. Gloria in excelsis Deo.
O Diyos sa ginumi, pepasalan meeting kabingyan king linang ng Kristong sinubling mebye. Papanatilyan mo yung espiritu ning panganak mo, karing bayong galamening pamilya mo. Gawan mo lang tapat mong talasuyo, lubos mi bayo kaladwampong katawan. Itiadwan mi kekaw, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo, amabibi at magari kambe mo, king kametong aning banal espiritu, manggaman king alanangga. Pamamasang iba't king sulat ng Apostol Pablo, karing tao, Roma. Kapatad, ewari mituruke kayo, kininyang mednyag tamo, at miyabe kang Kristo Jesus. Mebinyag tamo at miyabe king kamatayan na. King maturid na pangasabi, inyang mednyag tamo, miikot-kut tamong abena, at mirakayanan. King kamatayan, banong makanano yang sinubling mebye, king kapamilatan ning maligaya ng upaya, nigik pa. Makanyanta mo namang mibiyebye, king panibayong biye. Uling nung may kiyabeta mo kang Kristo, king kamatayan na, makanyanta mo namang miyabe, king pangasubli ng mebye. Balo tamo, king matwa tamong pangatao, ipako yung kayabe ng Kristo king krus, pansiran na, ing upaya niniting katawan, makasalanan. Aba tamang miligtas, king pangaipos, king kasalanan. O tanging tao Mateya, alana king upaya naning kasalanan. Nung miyabi at tamo king kamatay ng Kristo, paniwalan tamong sublita mo namang miye, kalupa na. I Kristo ang timoing balo tamo, king pangasubli ng miye. Ene mate, kapilan man. Alanang upaya kaya yung kamatayan, inya, Meteya para king kasalanan, misan mo at para king sablang panahon. At ngeni mabiya para king Diyos, inya ikayuman, ibilang yun ng mete, para king kasalanan, inkya kayong sarili. Dapat mabiya para king Diyos, king pangayabeyo, kang Kristo Jesus. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad. Alleluia. Alleluia. Alleluia.
tabangan po. O munyak kayong kapasalamatan king Ginoo, puling mayapya, wagas ing lugod na at alanganga, ding memalan ing Israel, bustan sa sabyanda, wagas ing lugod na at alanganga. Upaya na yang minye tagumpe, king kakatamong pamakilaban, karing kasalang. Kumate, nunimiyak ko, banipasyag lang, depat ning Ginoo. Ing sikwil dang batu, ring manalakad bale, ya naman ing linto, pek kamasalese, ing Ginoo yang makirapat kaniti, at tunay makakapagmulalang lalawan. Ginoo manatili ake kayo. Pamamasaking maya pabalita agpangkang San Marcos. Kalabas na ning aldo na ning Sabath, sinalilang pabanglo di Maria Magdalena, Mariang ima ng Santiago at Salome, banikuskusda king bangke ng Jesus. Abak amarano ning Domingo kanita, kabang saslaging aldo, mintala king kutkutan, kabang dalan, ngara king metong at metong. Nino kaya ing makasaw kaya katamo, ban ilakone ing batong makasalabat king pasbol ning kutkutan. Inyang lumawela, hikit da ing makalakone ing maragula batu, at inyang milob nala king kutkutan. Hikit de ing metong kayanakan alalaking makaluklok king bandangwanan, at makaimalan niyang maputi. May takutan la. Kayo tatakot nga naning lalaki.
panintunan niya i Jesus ning Nazareth, ing may paku king cross, alanay keti, sinubli ning mebye, o yan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayo at sabyan nyo kang Pedro at karing aliwang alagad, king munane ke kayo Galilea. Dasnan nyo na karin, antimo ing sinabi na ke kayo kanita po. Linwala at memulaying meko king kutkutan, uling gagalgala king takot. Dapot kanino man alalang sinabi, uli na ning pangatakutan da. Ing maya pabalita ning Ginoo. Metong ang masaya at magrasyang kabingyan po kaya kayangan, pakamahalong kong kapatid, ngini pong mitipon tamo, bihilya ning Paskwa, apat apinduan o party, 4 parts, ing kakatamo pong gagawan, gewa at gagawan pa. Ing mumunang dili, yapin po ing the service of light, may kumpisa po ka rin. Kay Batnanita, yapin po ing the liturgy of the word, kay Bat the liturgy of baptism, at ing kapat the liturgy of the Eucharist. Nandin po balutamo na ding pamamasa pitula po, 5 keng Old Testament at 2 keng New Testament. At nandin pong mababasa la dating pamamasa madalumdum. Balo ko mi patudtud na kayo. At tinatang may nabukete. At ngeni po may sala, no? Ngeni ko pa mo po misulod relo. Po talampas ko keng humilya ko metong oras. Po talampas niya orasan keng kanakong humilya. Nyay ko po sana matutod. Ating kung po nga balitan, medyo maginakit siya kanong presidente kaya katamong Katoliko. Ngeni pong Maleldo. Bakit? Uling ating Domingo de Ramos, ang popang Sabado de Gloria, no Carne Duterte, alayo pa po, Sabado de Gloria, Domingo de Ramos. So lawen tayo po iti, kingatlo ing kanako sampulungan kepo, God formed us, but Satan deformed us, and Jesus transformed us. God formed us, Satan deformed us, and Jesus came to transform us. Number 1, God formed us. He created us in His own image and likeness. First reading, Genesis chapter 1, verse 26. Lelangan nakatama ng Diyos, king kayang wangis. Kasanting na po, kawangis tayong Diyos. Makanano tayang kawangising Diyos. Karingegan na kanang lelanganan ng Diyos. Eka na kana, God created everything out of nothing. Sinabi namo, let there be light,
at may kasala. Ganag nga na sinabi na mo po kay batlinto, dapoting tao, aliwayang dili, pangalalang. Nga na inubog ning tao, Genesis chapter 2 verse 7, kinangwayang gabun, inubog ni king tao, pengis nawana ni king arong, at mika biyaya ing tao, mika biyaya ing tao. Kasanting na po, kawangis tayong Diyos. Dapat ininglelangan na king kayang wangis, meki wangis king Diyos. Nano po yung lelangan na katamo kayang wangis, kawangis tayong Diyos. Inyang natilo king paraiso, diyada ng poyeba, kaya biyadeng Diyos, king paraiso, ating lugod, era po baloing kasalanan. King paraiso niyang kaya biyadeng Diyos, alang kasalanan, yan ing pamakiwangis tamo king Diyos. King paraiso niyang diyada ng poyeba, kaya biyadeng Diyos, alang sakit, alang kasalanan, alang kamatayan. Iteng original plan na ning Diyos kaya katamo, alang kasalanan, alang kamatayan. Kasanting na po, dapat sinira ng Satanas. Satan came and he deformed, he destroyed the original plan of God. Tikswaning ini. King malagwat salita po, metoksula. King lelangan ng kawangis na ning Diyos, meging kawangis ning Satanas. John chapter 10 verse 10, nga na, the thief, the devil, Satan, came to kill, to destroy, and to steal. He came to steal, to kill, and to destroy. Inyang metoksula, may gumpisanong kasalanan. May gumpisanong menako. May gumpisanong may kamate. May gumpisanong manyira. Yan yung obra na ng demonyo. At may kiwangis siyang tao, king demonyo, na king Diyos. Apa? Sinira ng biyeta mo, minaliwata mo ngeni. But God who is love, itubod ning kayang anak ngeni, to transform us, to transform the world. Mila ko yung lugod, ing penalili ng Satanas, hatred. Inyapin, inyang dinatangay Jesus, ing Diyos tinipayang para iligtas na katamo. Ing berbo mi katawan niyang tao, God became man. John chapter 1 verse 14. And the Word became flesh. Di natang yang ining Diyos, meging tao yang kalupatamo, iyan naman ning mekiwangis kaya katamo, ban kanita, itamo, makiwangis tamong pasibayo king Diyos. Kasanting na po, inyang lelanganin ng Diyos ing tao, lelanganin king kayang wangis, dapat may sira ing tao, may tuksuya, may kiwangis na king demonyo, dapat inyang dinatangay Jesus, bang kanita aligtas na katamo, ing Diyos, iyang may kiwangis kaya katamo, subali king kasalanan, iyang may kiwangis king kasalanan, meging tao ya. Kaya ba't di natangay Jesus? Nano pong sinabi na, God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him might not perish, but shall have eternal life. God sent His Son not to condemn the world,
but to save the world. Makanano nakatamo pong iligtas ning anak na ning Diyos through His passion, His death, and resurrection. O yan po'y maleldo. Megumpisaya inyang Domingo de Ramos. Mika Lenten recollection tamo po for 3 days. Extended homilies. Ako misana na kayo kayang makabang homily. Nya ene recollection in kanako. Ikitamo po niyang Lunes ing pabanglu. Sinangalngal ing pabanglu. Inyang Martis yapin po yung pamagtaksil. Sumagin na ning pamagtaksil na ning tao ing Diyos, liligtas na katapamurin. Maging bantaing kasalanan. Kontrol ning kasalanan ing lugod na ning Diyos. Agyang migtaksilya Judas at lingad ning Pedro Jesus, sige pamurin. Ing lugod na ning Diyos, eme bawas. Ing lugod na ning Diyos, eme paklud. At anyang Merkulis na ano pong ikita mo, ing kwento ning biyeta mo, kwento, kailangan ning biyeta mo at ing kwenta. Judas, ing kwento na ning milyari, mengwen tayo. At alang kwenta, ing kayang biye, uling pisaline ing ginutamo. At inya pong kayapan, agyang pang pigtak silane, sige pamurin. Ing Diyos isundo na ing kayang misyon. Ing Diyos iligtas na katamo. Na anya pong Huwebes, mitang kaya, ing banal na Eucharistia, the institution of the Holy Eucharist, the institution of the priesthood, and the institution of Christian service. Ing Diyos binyening Santa Misa, bangkanita itamo po kalingwan, ing kayang depatan, binyening kayang katawan at daya, bayo itang Biyernes Santo, napon, bayo na dinaon kayang sarili, binyening Santa Misa, tinatagning Santa Misa, at nga na, do this in memory of me. At nga na pong San Pablo, 1 Corinthians chapter 11 verse 26, balang mangan kayo kaniting tinape at minum kaniting kalis, papasiyag yu in kamatayan na ning Ginoo ang gakingkayang panyatang. Nya ing Santa Misa po ya mapupus. Ing Santa Misa, gampanan tayo, inutos nining kakatamong Ginoo ang gapotang magbalik yang pasibayo. Nya pasalamatan na kayo po, ikayong sisimba. Mekad every day, mekad every Sunday. Uling potang sisimba tamo, nga na pinapostol San Pablo, balang mangan kayo kaniting tinapit, minum kaniting kalis, papasyag yung kamatayan na ning Ginoo. Nano yung kamatayan na ning Ginoo? Ing kayang lugod, pepakin na kaya katamo. Nakatamo likwan. O yan po yung Diyos tamo, inya pining Santa Misa, iya pining Emmanuel, God is with us. Nakatamo likwan, uling kaluguran nakatamo. Pota pong magmisa tamo, ang tinamong sasabihan Kristo, mete ko para kaya kayo, uling kaluguran da kayo. Pota pong magmisa tamo, tinamong sasabihan Kristo, kaluguran da kayo, inyapin mete ko. Pagselebran tamo yung kakatamong kaligtasan, potang darahon tayo in Santa Misa. Meteya Biyernes Santo, at ngeni po may balik tamo keti, o ba't bengi? Inyang ing Diyos, ilakon o ring Israelita king Hipto, bengi. Ngini, nanong sinabi ng Kristo, subliyang miye.
Anya pong second Sunday of Lent na nang dimdam tamo kang Jesus. Minaliwayang aske, may katalo na sinabing, ing anak ning tao, dumalan niyang kasakitan, patende, dapat subliyang miye. Dimdam na rin ang lagad na ito. Dapat ing dimdam na dumalan niyang kasakitan at Mateo, ere dindam itang subliyang miye. Inyapin minaliwayas king ginutamo, pepakin na, bayong tabumpe, kasakitan pa mo. Inyang third Sunday, nanuya po yung sinabi na ning Ginoo, lasa kanyiting templo, at kilub na ning atlungaldo, italakad keng pasiwayo. Sasabianin kayang kasakitan, kamatayan, at pangasubli ng mebye, lasa kanyiting templo, lasa kanye, patenyiting katawan ko, dapat kilub na ning atlungaldo, italakad yang pasibayo, subli kong miye. Nano pa pong sinabi na, inyang sinabi na muna naman yung kakatamo Ginoo kapata Domingo, nung makananuning tinas Moises ing ubingan at ansuking disyerto, makanya naman sukat itas ing anak ning tao, maning ninuman maniwala kayo, may kabiyayang alanangga. Mitasya, ipakuri king krus kay bat itas de. Sasabihan na po yung kayang kamatayan at yung kayang pamaytas banwa. At ang yang kalimang Domingo ng Kwaresma, nano po yung sinabi na ning Ginoo. Subali mo nung manabuya ing binutil pale at mate, manatili yang magdili-dili, dapat nung mateya, mamungay ang dakal. Sinabi ng pasibaing kayang kamatayan at yung kayang pangasubling mebye. At ngeni po, paniwalan tamo, keng katlungaldo subliyang miye, inya pinachuta keti, magpuyat, manaya, po, magsakripisyo sa saganantaya i Jesus asubling niya. O yan po, niya chuta keti, dakala salamat ke kayo at chuta keti. Introduction niya pa mo po ito. Amen. Matutun na ko yata. Ngening miti punta mo, abayan tayo ingig pa, parangalaning kayang anak, kabang sasaganan tamo yung kayang pangasubling mebye, ing Diyos, igpa, abayan tayo, parangalaning kayang anak, makananuning parangalaning kayang anak, ibanguning pasibayo. Bakit po banguning pasibayo? At tatanda ng kitang metong akwento at pong Boy Scout Jamboree. Akong bengeng Boy Scout ko. Mabilog aluson, tinipundo po king metong Jamboree ng Boy Scouts of the Philippines. Di natang laring pengari o neng metong karing activities dayapin, may ka-marching exhibition, magmarchalo. O neng bayo la po migmarcha, ating metong nga pengari, meging scout master yo, inaus ning anak na linelene, anak, buri ko nga na mag-stand out ka keng marching exhibition. Buri ko mag-stand out ka. Makanya ning gawan mo. Nga na. So, may sabi lang po, kung makuya na salita, may kone, kay ba't may kumpisa na po yung marching activities. Lumakad na rin Boy Scout. So, no kasanting mag-march yun. O ninging marcha da rin dakalayanak. Right, left, right, left, right, left. O ba't ining pengaring tiro na ning anak na, left, right, nga na. Aba, inyang right,
left, kasanting nga kakit, o bating meto ngayon nakasebyan na ning tatang na, anak, mag-left, right. Ikit dering dakalapengari, stand out siya. Sini ka siyang anak, yamu ingetinuki. Pero nga naning tata kabang ding aluwang pengari sa sabila, nga naning tata na, my son, I am proud of you because you obeyed me. Oy, tayong importante, stand out siya, uling, memintuya kang tatang na. Makanyanyang mag-stand out, Jesus, meging mapamintuya, king kayang igba. Binyaya ning anak na, uling meging mapamintuya ang gaking kamatayan, king krus, meging obedient kay Jesus. Diyadan ang poyeba, meging disobedient la, Kristo ang popoing Birhen Maria, meging obedient la, inyapin, king tula na po ning God the Father, nga nanitang meto nga sinulat, king tula na, papalakpak ya ing Josig pa, kukulisak ya, my son, nga na, I am so proud of you, gugulisak king God the Father, king gulisak na king saya, ing anak na ning Diyos, Jesus, mibang niya. Kasanting na po. Ketang kayang kapamintuan at ne kasaya ing Joseph pa, king palakpak na pong saya ning Joseph pa, king tula na mibangon niya ing mete ing anak na Jesus. Nano pong brinang sabihin nita, it is a vindication. It is God's approval. Pepasublyan ng meding anak na burinang sabihan husto mayap katutuan ing depatana. Migsakripisyo yung meteya para iligtas na kanamo o itayong kaburianan ng Diyos mementuya Jesus inyapin binyayane ing anak na. At ang timurin po na pa yung kabalduganan ng pangasubli ng Mebi Jesus nga na po 1 Corinthians chapter 15 verse 13 to 14 nga na po, nung Jesus ay sinubling mebye, our preaching is void of content and our faith is empty. Nung Jesus ay sinubling mebye, alang kabaldugan ing pamanaral mi kayo, at alang kabaldugan ing kasalpantayanan tamo. At ang timurin po, katlong kabaldugan na inya pinating liturgy of baptism at intamong renewal of our baptismal vows. Ulingan niyang may binyag tamo, may kiyagum tamo king biyan ng Jesus, may yagum tamo king biyan na, nano pong buri ng sabihan nito, miyagum tamo king biyan ng Kristo. Nung Kristo dinala niyang kasakitan, dumalantang kasakitan. Nung Kristo meteo, matetam. Dapat Kristo sinubli ang mebye, subli tamong miye. O yan po yung pag-celebran tamong ngene. Nung nanong milyari kang Kristo, makanyan muna naman ing malyari kaya katamo, itamong Kristiyano, itamong talatukin ng Kristo, dapat kailangan maging mapamintutamo. Let us all be obedient sons and daughters of God. Ban kanita, maging matulay ang Diyos igpakya katamo, at itamong datang ng aldo, subli tamong mo naman mi,
kalooban ng Kristo. Amen. Talakad tamong ngeni para king pamamindesyon ning danom. Kalukuran kong kapatid, ipaniga po tamo king ginutamong Diyos, ing bendisyonan na iting danam malilangana, agamitan tamo king pamigaganaka, king pangabinyag tamo. Ibayo nakatasa na pangatao, at papanatilya nakatamong tapat, king espiritong tinggap tamongan. O Diyos sa ginumi, kaniting banalakabengyan, ining kapulungan mo magpuyat siya, king pamanalangin. Mantabi ka sana kaya kami, ngening pigaganakan mi, ing makapagmulalang pamaglalang mo, at ing lalong makapagmulalang pamanatbus mo. Bendisyan mo iting danong, ang makapagpasibot king bini, ang magkalubkas ngawanan pong kalinisan kaya kami. Gewameng metong at alasuyo, ning lugudan pong ganakamo, king kapamilatanan ning danom, sidsad me, king katimawan, ing kapulungan mo. At inampat mo ing karelang kau, karin king ilang, kambening danom ding propeta mo, pemalitara ka ring sabla, ing kapagnasan mong mitatagbayong kasunduan, king tao, king kapamilataning danom, ami pabanalan kang Kristo, king Hordan, binayo mo ing makasalanan ming pangatao, king danom, ababiyebayong pangabait. Papalyaran mo sana, king iting danom, paganakan na ing pangabinyag mi, at ipaintulot mong arakayanan milaking tula, ring kapatid ming mga binyag, king misteryo ning pangakabos, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Kaluguran kong kapatid kang Kristo, itamo man mikot-kot tamo kambe ng Kristo king binyag, ban kambe na mibangon tamo king panibayong biye, nganing miganap na ing kapag masusya ning Kwaresma, ibayo talang miyuman ding pangakong miyapse kanitang mga binyag tamo, inyang sikwil tayo Satanas, at pengako tamong sumuyong tapat kang Kristo, king kayang banal a kapulungan Katolika. Ulinita, pakamalang kong bininyagan, sa sakwilyo ing kasalanan, baka yung miye king katimawan ding anak ning Diyos, Opo sa sakwil ko. sa sakwilyo ing pamanamuyot ning dewakan, ampong paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan, Opo sa sakwil ko. sa sakwilye Satanas ay paning kasalanan, ampong prinsipe ning karalumduman, Opo sa sakwil ke. kaluguran kong bininyagan, sasalpan tayo kayo king Diyos, igpanglubos mayupaya, alinalang king banwampong king labuad, Opo sasalpantaya ko. sasalpan tayo kayo kang Kristo, anak ng bugtong ag ginungutamo, amibay kang Juan a Birhen Maria, amipako king krus, meti at may kutkut, sinubling mebi at ngenim makaluklok king wananing Diyos, Opo sasalpantaya ko. sasalpan tayo kayo king Banal na Espiritu, king Banal na Kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangpatawad ding kasalanan, king pangasubli ng miyaning katawan, anpon king biye alananga, Opo sasalpantaya ko. ing Diyos ay paning ginutamang Kristo, pigkalaman nakatamong panibayong pangabait, king danuman po ang king Banal na Espiritu, at pepatawaran ding sablatamong kasalanan, papanatilya na katamo naman sana king katapatan, kang Kristong ginutamo, manggaman king alananga. Amen.
Kapatad, kambening tula, king pangasubli ng Mebie Kristo, king panalangin lumapit tamo, king Diyos ay igpatamo. Dimdaman po ang pekibataning panalangin ng anak, abina ng pakamalan. Manalig tamong pakiramdaman nalan sana ring kaya doon tamo. Nga tamo pong sumabi, Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Kino, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Banding pastol, manimuna laking kasalpantayanan. At suwan bit mong lugod, ingkawan apigtak, wala ning Kristo karela, panalangin taking Ginoo. Kino, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Banin mabilo gayato, magsayaya king kanunan nin tunay kapayapan. Ing kapayapan, ababyan na mismong Kristo kaya katamo, panalangin taking Ginoo. Kino, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Bang miyalulan tula inlungkot ding magkasakit tang kapatad, ipanalangin taking Ginoo. Kino, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ban in kaya katang komunidad, may kakasalpantayanan niya, at sikanan mo niya patuto, kim pamanyubli ng Mebia Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Kino, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ngeni, aduan tamo yung sarili tang kapagnasan. Oy pa, balo mula ring miyayaliwan ang pamangailangan ng kapulungan mo, King Biek at King Yatu. Pakiramdaman ang pong pakibatan mula sana, ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Malyari lang patdan ring kandila.
Manalangin tamo kapatad, baiting kakatamong dawon, matanggapi harapaning Diyos, ikpang mayopaying totoo. Tanggapane saning Ginoo iting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ang maganakang igpami, tanggapan mo yung panalangin ng banal na kapulungan mo, kambering yayampang nangayin ng sakripisyo, kambening kasaupan mo, itisan ang misteryo ng pangakabus mi, ay numpisan minang pagmasosyan king Eucharistia, yatad na kami king pamipakayap ning biye alananga, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo, mantabi kaya kayo, At keka antimorin, iyat na yoring pusoyo, makayat nano king Ginoo, pasalamatan tayong Diyos a ginutamo, iti karapat dapat at matulid. tunepin karapad dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakabus, ing puryanda kang pong pasalamatan kapilan mano Ginoo, lalong-lalo na kaniting kabengyan ay Kristong Paskwami, miyayin niya. Ang patying tunay kordero milalakoking kasalanan ng yato, aking pangamatin aking krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli ng mebye, sibli na naman ing biyemi. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Ikapin ing banal o igpa, ating metol lelangan matampan kang pupurian, uling king kapamilataning anak mo, Yesu Kristo ang Ginumi, at king upayan ing banal Espiritu, pagkalaman biye ing sabla, layon pabanalan mo, alakang tuknang bititipon king kapulungan mo, banketam manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbog na, ing dalise dawon miyam pangya king lagyo mo. Ulinita o igpa, pagamwa mo mi, palukob ampong pabanalan mo laking espiritu mo, retingay na daralan mi at darawon mi keka, ban magawalang katawan, anpong daya, ning anak mo, Yeso Kristong Ginumi, aminutos kaya kami king pagmasusyan mila, reting misteryo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinapi, at bepasalamatan na kampong pinuri, piraso ning tinapi, dinwang na iti karing disipulo na nga na, kuwanan niya iti, ikayungan at kananye, uling iti yung katawan ko, amidawon, para kaya kayo.
Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan kinwaning kalis, pepasalamatan akat pinuri, at dinwang na iti karing disipulo na nga na, kuwanan niya iti ikayungan, at minom kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampong alananggang tipan. Ami bubu para kaya kayo, anpong para karing sablang tao, pan kanita mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigaga na kayo, kanako. Misteryo ning kasalpantayanan, inyangin gaganakan miyoy pa, ing makaligtas ng pamailasa pong kamatayan ng anak mo, ing maligayang pangasubli ng mebye, ading pamaitas na banwa, at lain makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, daram miyak kabilang kapasalamatan, iting mabye ampong banal a sakripisyo. Baligtan meng pagamwa mo mi, ingay ning banal kapulungan mo, at kilalanan me ing mi daon king Biena, paulining sakripisyo ning kamatayan na, birian mo kaming misut keka, pagkala mo sana, kingi kaming mi pasiknangan king katawan ng pong daya ning anak mo, mikatmon kami king banal ng Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sana maging metong mong alanganggang daon keka, at papalyaryan na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mo. Muna kambening Nuana Maria, kapilanman Birhenin Duning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering nuan mong apostol, ampon maligaya mong martiring, at kambering sablang banal, paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan na lang patanat king harapan mo. Iba iti sanang ayining pangasot mikeka, pasulungan na ing kapayapan, ampon kaligtasan ding sabla, king mabilog ayatu. Pasiknangan mesa na king kasalpantayanan, ampon lugod, ing banal akapulungan mong kasalukuyan maglakbe, keti king yatu. Kambening talasuyo mo, i Francisco, ing papami, at i Florentino, ing obispo mi, i Pasiano, ing obispo emeritumi, ding sablang obispo, yamong Noli, yamong Mark Christopher, yamong Marvin, ampon ding sablang pari, ampon diakono, at ning mabilog akapulungan agewa mong sariling keka. O mapamakalulong ipa, pakiramdaman mo ing panalangin iting pamilyang pinulong mong talakad arapan mo, lunusan mula mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasawot. Ding kapatadming may yangunabye at ding sablang keka, may matula ampon may muna ketiking yatu, malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo. Anong nuka rin kami manayang magkamit lubos, king ligaya mong alangangga. King kapamilata ng Kristong ginumi, aking uli na, pagkalub mo king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilata ng Kristo, kambe
ipang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo upuryan dakat parangalan manggaman kimala nangga upuryan dakat parangalan manggaman kimala nangga. Ngeni manalangin tamong mipnong kapanaligan ang pong lugod kingig pa karingam manong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami king sablang marok o ikpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasabkulan, king sablang kaligaligan, kabang paninayan mi ang pong pagsadyan mi, ing panyatang ng mipdong ligaya, ning talapang abos mi, Yesu Kristo. O Diyos sa igpami, ing ginoming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalapuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo.
mula sana babalikdan ding kasalanan mi, none ing pansinan mo ing kasalpantayanan ing banal akapulungan mo, at pamayapan ang puang pisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyan puang magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Iyang pangtamo ing kapayapan king metong at metong. O ning ginotang Yeso Kristo, ing makaibi tunay kapayapan at kaligtasan kaya katamangan, tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapunan ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat yagasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Paganakapo para king organisadong pamakinabang, ing pari o EMDC, ing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karing pwestuyo. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iyayat laring palad o gamat. Para karetang etanggap, malyari tapong luklok o siklawod king panalangin. Ala na pong magsalita, kabang makinabang. Salamat po.
Manalangin tamo. O Diyos, Ama pamakululungit pa, katuman mo kami king Espiritu ning lugod mo, apag masusyan mi na ing makaligtas sa misteryo ning kamatayan at pong pangasubli ng mebya ning anak mo, at mesese kami at mga biyayan karing sakramento mo, bisan metungan mo kami king kapayapan ng pong lugod, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Siklahod tama po. Ing oratio imperata laban king COVID-19, o mapamakalulo ampong mapagmalasakit ay pa, lalapit kami keka kaniting masipita pamangailangan mi, adon mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakala tao. Adon mingeni kaya ka ing balikdan mo kaming mipnong lugod, at iyatsat me kaya kaming makaulo mong gamat, ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal miking metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan, maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampatking pangakalat na. Ipanalangin mo laring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit ating gawan dayti makasalikot at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap ka ring misalunan, ban makasuyo laking masakit, kambening belwan, at masabal. Pagkalaman mo lang kabusalan king kaisipan at katawan, pasignangan mo yung pamagtagulaling ding saririra, king pamaglingap ka ring masakit, mula paboren, miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mo laretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkala mo lang alananggang kapainawan, detang mayang nabiye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi para king ikakayap ding sabla, at bang makasaob kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayranda na kami, king pamagbaing loob at kabanalan, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kakulangan mi, nanebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami.
Luklo kayo po sagli. Pasibayo po, bukas, Easter Sunday po, antimoitang sinabi mi kayo, ing the good mayor, ing kayang intindi at kapaniwalan, kailangan po manyarala rin isamban. Pero ating pong misan So bukas po Easter Sunday, ing kakatamong Santa Misa, alas 6, Kapampangan, alas 8, English, 10 a.m. English, alas 3, English po na naman, alas 5, Ninggat Panapon, Tagalog, 7 p.m. Kapampangan, with live streaming and drive-through communion. So, mag-participate kayo po, simba kayo keng online, Holy Rosary, keng YouTube, Holy Rosary Paris, Pisamban Maragol. At mingat tamo po. Mingat tamo At king kapamilatan na niting akupin, o ini po'y masanting tamo nga contribute ngening kasalukuyan. Stay at home, mingat, let us obey, ang po pang mag-comply tamo, karing guidelines and protocols ng gobyerno tamo. Iyo po kakalingwan So, antimurin po uling misarala deng pisamban, pero timpong misa keni, ita pong katamong anticipated mass deng Saturday, mila kuya pa mo po, eneman online ita At antimurin po itang Merkulis, alas 5:30 ng katpanapon, bilakoya muna naman po. Iya muna naman online ito. Pero timpong misang habak. At intamo pong misang 6:30 keni, dapat ting magaten muing pari, magmisa, sakristan, lektor, ampong commentator. Nung kailangan niya po'y magkanta, metong o adwa, ampo pa po'y organista. So, itimo po yung buriming idake kaya kayo at kaya kayongan dakala-dakala salamat king kaya kayong pamamuntaketi. Ingino mantabe kaya kayo at kaya ka antimurin, idukoy laring buntukyo at manigapuking bendisyon ng Diyos. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya, kaniting solemning pamagmasusi king kaligtasan at malugod na kayo sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasalang. Amen. Ngening yabirya na kayong sibli king pamangay tuliran king bielananga king kapamilataning pangasubli ng mebye ning anak ng buktong pagkalub na naman sana kaya kayo ingablas ning biye alang kapupusan. Amen. Ngening ikwayo lang gimpanan ding aldoning pamaylasan ng Ginoo at ngening magmasusi kayong mipnong tula king piyesta ning kaligtasan. Pangaintuliran nyo sana, kambena na naman ning saup na, ing miras kambeding kaladwang mangapnong tula, ketang kapag masusyan king alananggang ligaya. Amen. Bendisyonan na kayo ning Diyos, alubos mayupaya, ingig pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing Santa Misa mayari umena kayo king kapayapan. Alleluia, alleluia. Salamat king Diyos. Alleluia, alleluia. Happy Easter po kaya kayo nga. Ngeni gampanan tayo keti king pisamban, ing pamandakit king Luan na Virhen, ban ibalita ing pamanyubli ng biyen ng Jesus. Pakamalan kong kapatid, ing banal tamong tradisyon sa Sabiana, king Jesus asinubling mebye, pepakit ya king indong Virhen, San Ignacio ning Loyola, sinulat na, king agyang iti, hayagan mababanggit king banal a kasulatan,
dapat yang intindyan ing buri ng sabyan, potang mababanggit king banal a kasulatan, king pepakit yapa karing dakalpang aliwang tao. Makayakmamu king uling ing indong virhen, yaing masolong mekirake king kasakita ning krus. Yamu naman ing mumunang makirake, king saya ang pontula ning pangasubling mebye. Ngeni, misan pa, king tula ning pangasubling mebye, damdama na lang Maria king puso na ringamanong babaye o yan ing anak mo. Miniliwaya itsura ing lupa na at meging makasilo king puti ing imala na. Ene makabalot king sugat ampong daya ing katawan ng Jesus, nunet ang alane ning Virhen Maria, ing katawan ning anak na, ang makabalot king kamala ning pangasubling mebye. Iting mayap abalita, eya mayatad king kapamilatan ning metong ahangel, o kaya king pangayakit king metong alang laman akutkutan, nune king pamitagpo ding miindu. Likwaneng Jesus ing kutkutan, bang ipasyag ing pamagawgina king kamatayan.
magsayakat tumula, O Birhen Maria. Alleluia. Uling tutong sinubli ang mebe ing Ginoo. Alleluia. Manalangin tamo. O Diyos, sa king uli na ning pangasubli ng mebya ning ginuming Jesucristong anak mo, pikaluban meng pematulan ning mabilugayato, apakirasan minanaman sanang nabang naning ligaya ning biyalang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Maria ang Induna, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Kani tayo po pupusan ning kayakataang kapagmasasyan nganing Sabado de Gloria, para apanitilyan tamo ing gustong lawot king bawat metong at metong, pakisabi mi po manatili tamo karing pwesto, at panayan tala din kaya katamong greeters and collectors. Ituruda po kaya katamo ing gustong dalanan palwal king kaya katamong pisamban. Paga na kami po na ela kakalingwan babaldog deng forms, king kawon na makakabit lele daring pasbol. Dakal salamat po, Happy Easter at maya pabengi po kaya kayongan.